Kiambote ku kanda diakulu dia Ne Kongo. E kiese kiama mbote ilukamba lumbu ki unu. Ambuta vo, na ta dio ntambu, na vova dio diambu. Mbwene kiese. E mambu ikulutelanga vo, e mono mwana Ne Kongo ngininanga. Kuna Kongo di Ntotela ituka e mono. E wau mbwene kiese vo, mambu ikulukambanga vo, twendi longoki ndinga vata. Mbwene vo, ma ikulutelanga, e mambu malweke, makotele mu matu. Mwaukulu luninanga eno, eno lufwanga e nsoni, lwena vovi ndinga vata. Eno luta kuna vilakana e kikulu. Lwenda longoki kikulu. E kwaku nsi a mindele, ka nsi eto ko yeto. E diambu na dibwa, se luvava e atu vo luvwanda. Luvova e mambu muna kikulu, muna ndinga vata. E wau eno ndinga ka luzeye vova ko. I dina vo ibaki ngindu vo twendi longoki. E ndiona zeye vova e ndinga vata, kenda songi ampangi zandi. Kenda songi ko atu kazeye vova ndinga vata ko. E wau mbwene vo, atu mu kwenda vaika eninanga, mu kwenda vovi enanga ndinga vata, i kiese kiama. Ankaka se asibika ko, oh, wa mfumu kanda, se nkwa nzevo. Oh, ika ilukamba. Akukamba vo, e nkombo nkulu ka kunzaila mu nzevo ze mpembe ko, kansi mu mpaka. Nana nsisidi nzevo ze mpembe, ka lulandi nzevo zama ko, kansi lulandi ngindu zama. I una luzaila vo, e ndio nkombo nkulu, e ndio nkombo mpa. Ka mu nzevo ze mpembe ko, kansi mu mpaka lukunzaila yandi. Na lungwe nsudi, lumwene vo e ndioyo kimboko. E kimboko lunzeye eno. Lutoma sala. Unu kia lumingu, diadi diambu ngakala diau. Kansi, ikamba diaka kanda diaukulu dia Ne Kongo. Tuka Cabinda, te kuna Cunene. Yayi ngonda, se tukala e lukutakanu, eto kulu. Ukala musi Kongo, ukala musi Luanda, ukala musi Sud, se tukutakana, tusia e ngindu va kimosi tumokena. Diodio i diambu ngakala diadi kulukamba. E mambu ilukembe unu, lukamba kanda diaukulu dia Ne Kongo. Lumingu lwambote, lutoma sala. Ndio i mpangi eno, mwana Ulukwa. Ntekelo Kimena, utuka i soba Luvwalu, i Kikonga, i fwa disala. Lutoma sala.